Puila no, joto naik donai kapang itu pun, so no. Actually sini ni camping ka, dia tu menai Sanjana debormani, bagai donation sanai mani. Thansa rising youth si Fasing tui, sini siklaro, tini West Tiprasa, Mia Khowai, Khowai ni boromojan hati te sonkola hati o Khlaikha donation. Abang yang lo tini sonai bazar by Borkathar bazaro subasu Khlaikha. Azani je bania Khlainai, je bazaro hati Khlainai borok menai Sanjana no khairok jagai mayanang jagai belai ke subakha o elakan borok sini menai Sanjana bagai khoksang tu khokning tu je mantai Khlaikha. Te borok no bo belai no hambai kai sini je QR code eba online te je subai tongnai borok no bo belai no hambai mario sini yang ti aphano je subai tongnai thumui tongnai norok bo hambai khumlagi norok all the best sini menai Sanjana no kaham bini sak no hamriwoi tulayana hambai.